бу, лело луш йолчу хӀумангахь и нийса хила, кхочуш хила. قوله, хьалхара болу бехкам элира цо, إمكان الانتفاع بها مع بقاء عينها, и ша и хӀума юха а юьйш, цунах пайда эца йиш йолуш хила йиш ю. وجملته, цуьнан чулацам, أن العارية إباحة نفع عين مع بقائها, и лело хӀума ялар бохуш дерг, цхьана къаьсттина хӀумангахь пайда эца. И ша хӀума юха а юьйш, цуьнгахь пайда эца хьанал дар, и магор хи ю и лело хӀума ялар бохуш дерг и ду. ولا تصح إعارة طعام ليؤكل, тӀаккха мегар дац юург лело яла. Юург. Лело муха ю цо яйина, чекхъели, дӀаели, ша хӀума бух ца юьсу иза. أو شمع ليستضاء به, я чӀумар хьайна баго я латор, серло яккха. Багаларг дӀа ма волий. لأنه لا يمكن استيفاء النفع مع بقاء الأصل, ша буха а юьйш пайда эца хӀума дац. Масала, иштта. Иштта йолчу хӀуманах лело яла ца хуьлу. Цунна дӀаелла хила йиш ю иза, йоьккхийла хила йиш ю иза, я вон сагӀан, совгӀатан яла хила йиш ю кхаьш. Аса лело ло хьуна аьлла. ДӀаелча, лело ло хьуна аьлла луш йолу хӀума, я лелийча, шен оьцуш йолу пайда оьций, буха юьйш хӀума хила йиш ю иза. Иштта хилча бен ца олу цунах лело хӀума ялар. قال ابن قدامة, аьлла, رحمه الله: وتجوز إعارة كل عين ينتفع بها منفعة مباحة مع بقائها. Лело хӀума яла, كل عين ينتفع بها, шех пайда мел эцалуш йолу хӀума, делахь муха пайда, منفعة مباحة, хьанал пайда мел эцалуш йолу хӀума лело яла мегаш ду хьуна, مع بقائها, и ша, على الدوام, и ша буха а юьйш, и хӀума лелийначул тӀаьхьа. ХӀун хир ю уьш, масала, كالدور, керт хир иза, والعقار, дӀасабахлуш боцу бахам хир иза, والعبيد, лайш, والجواري, гӀарбалаш, والدواب, хьайбанаш, والثياب, бедарш, والحلي, للبس, и кечлуш, йовхуш йолу хазнаш, хӀокхуш йолу, масала, уьш, والفحل للضراب, кискаш лелочера, я вуьшта говр хӀума ялахь, я хӀун хир ду, иштта лелочера, и берший стеге, и овший йигийтар, йигар, иштта хӀума, тӀаккха хӀара хӀума, цхьа мелла а лелаш, хезна суна цицкаш, дуккха ма лелочух тера ду, тӀаккха лелочера. Аса хӀуманна тӀехь мах баккхар, иза хьарам ду. Иза мегаш ду. Дохкари. Ага. Дигар иштта мах белла, дигийтар лелла, мелла далдар. والكلب للصيد, я экхан диг, жӀал лело далар, وغير ذلك, иштта цу тайпа дерг. Иштта долу хӀуманаш хуьлуш ду иза, лело луш ерг боху цо, имам Ибн Къудамат. عن أنس بن مالك قال: كان بالمدينة فزع. Мадинатехь иштта цхьа кхерам нисбеллера. فاستعار النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لأبي طلحة. ТӀаккха пайхамара Абу ТӀалхьатера говр а яьккхина, вахара цига. يقال له مندوب, Мандуб олуш йолу говр иза. فركبه, цу тӀе хиъна, وقال, цо элира юхача: ما رأينا من فزع, цхьа кхерам болуш хӀума дац, وإن وجدناه لبحرا, и хӀорд хилла иза. Мадинатехь иштта буьйсанна цхьа гӀовгӀа яьлла, цхьа кхерам, ло хеза. ТӀаккха хӀун ду гӀовгӀа, мостагӀа тӀе вогӀуш хӀун хилла аьлла, дӀа ара йоьхна Мадинат гондӀа ладогӀа гоьвча, асхьабашна пайхамар караво. Хьажа хьаьжна, чекхдаьккхина, талла а теллина, и вогӀуш. Кхин хӀун вогӀу? Хацар. ХӀорда хилла, элира пайхамар. Вуьшта аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана агӀор висвича, иштта майра вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа шолгӀа агӀор аьлча, ша хьалхаваьлларг ву, я куьйгалхо ву, я хьаькам ву, я коьртаниг ву, хьалхарниг ву, везниг ву, олий хӀумангахьа ша тӀаьхьа вуьсуш вацара иза. Иштта хила везаш, иштта хила везаш ву. Иштта хила дезаш ду и, масала. Вайн сиратангахьа йоккхаза лела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг дуттучу хенахь, дӀа а хӀоьттина шен асхьабашца цхьаьна ша болх беш. Кибирчаш шен белшаш тӀе хьала а йогӀуш, и белшаш латтах, латтах йолу кибирчаш хьацар елой. ГӀазотехь, гӀазоте аравалар, эскарна юкъахь хьалхавалар, цул совнах, юха цу гӀазотан кечаман тӀевогӀуш мостагӀа аьлла, арабевлла ор доккхучу хенахь, цига ор доккхучу хенахь, мац лучехь, мац луш, вузучехь, шен асхьабашца цхьаьна вуш, хьан валахь цхьа ши-кхо накъост валош аьлла, шен асхьаб тӀе а веана, дӀакхайкхича, хьан дуьйла хьайнеху дӀакхойкху вай аьлла, 700 стаг яц. ДӀавоьдуш, бохург дара, шен накъостий ваккхуьссий. Ша дӀа ца вела. Накъостий ваккхуьссий. Цхьацца бац, цхьа къайла шаьш дийш. Ага. Илюш, йолла лели вай. Къайла леш, ма буш. Иштта вацара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо цу наха царна вара, ахь бохург дечохь, хьо я хьуна хӀума оьшучохь, хьо цаьрца цхьаьна хуьлуш, хьан омранаш кхочушдай, хьан гӀуллакхаш чекхдаккхий. ТӀаккха хьуна цхьа сакхоьручехь я цхьа кхидолчу хӀумангахь я халонехь, халонехь, вайчу агӀор хилар самукъанехь, хьо хьой хуьлуш, цу кепара хила везаш вац. Иштта цу халонехь, цу кхидӀа долчехь, я шен омранаш чекхдохучехь, шена хила, шена верг а цуьнца хила везаш ву, вукху агӀор нисделчохь. Иштта хаза меттиг ю пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа доцца аьлча, уьш цхьа гена дӀавуьйдур иза. ЧӀогӀа адаман лела хаар доьзна долу хӀума ду. Аллахьа вай пайхамарна Ӏамийна ду. Абу ЖахӀлара хабар доуьйту пайхамаре, иштта ладугӀуш дара шаьш, ахь дуьйцучуьнга, олий, охьаховшуш дара шаьш, олий. ТӀаьххьара пайхамар Мадинат хӀуттур тӀаьхьа ду-кх, дӀа вахана, шен пачхьалкх кхоьллина, Ӏачул тӀаьхьа. Ткъа дерриге оьшуш дерг а и ладогӀар ма дарий, и ла ца догӀар тӀера ма дай и ша дерриге лаьцна дерг. Тахана хьаьжча, хӀун ду и дӀас декъабаларш? Вовшийн охьа а хевшина, вовшийн ла ца догӀар. Яъни кхин Цунна хӀун хилла цигахь? Охьаховшийна вовшийн ладоьгӀча, тӀетӀайогӀур йолу агӀонаш ю, дукхах бӀаьста лаьтташ йолу агӀонаш. Вовшийн бистар ладугӀу. Цкъа укхуьнга дуьйцуш, тӀаккха я дийца ма сабар дина. ТӀаккха дац аьлла хир тӀаккха, хьажал дагӀо. ХӀан ду царна хала? И цига хатта деза хӀунда. Хилар ду-кх, оцу коьрта долуш дуй, и долуш долу. ТӀаккха ла ца дугӀар совнаха, шаьш ца дугӀар совнаха, шайга ладугӀучаьрга ла а ца дугӀур. Муха дугӀур? Макки чу бохучаьрга лерг бам беш дохку, лерг пӀелгаш дохку. Боккъал наха кхочуш а деш, иштта лерг пӀелгаш духкуш чу ца бохуш. Пайхамара къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна ца хазийта бохуш. Хезнарг гал волуш ю бохуш. ТӀаккха и чӀогӀа, а хезнарг гал вала ма волу тӀаккха боккъала. Ой, дарш, тӀаккха и цхьана академи чохь сабуре болу ма ду бохуш. Вайн гена оццугаш. Юьхь дуьхьал аьлларг ду, цхьа узур ду аьлла, ца ду. А ва цӀа ладоьгӀнарг, типа, гал волу бохуш. Иштта да, дерг ду. Цундела аца берриге лазам юкъахь. Хуьлуш дерг, чӀогӀа оьшуш дерг, и къамел хила ца мега цкъа. Цкъа ладогӀа ца мега, хӀун боху, хьажа букъний ца мега бохуш дерг, иза чекх ца до цуьнан. И кхочуш ца хуьлу. Цкъа ала гӀертарг ма, и боккха лазам бу иза. Дуккха ампалш дӀайохуш долу хӀума а ду иза. Вовшийн ладогӀар. Дуккха масалш цуьнан Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дохьа веана волу эла, шайна юкъахь къастийна, хаьржина схьаваийтина волу. ЛадугӀу ша дуьйцучуьнга, хьан дийца ладугӀу ша, Пайхамар валлалц ладугӀу. Ваьллий хьо ваьлла, хӀинца ас дуьйцу, ладугӀий ахь, хӀун ду де? Пайхамаре ладугӀу. Важа араваьлла хьавогӀучу хенахь, окху бухуьйшина Ӏашара, боху, тӀе кхачале, иман дӀаяхана барт яц шуна йохуш. Иман и вац шуна йохуш, и вон вац важа. Вукхун хилларг хӀун ду? ЛадоьгӀна ву. ТӀаккха ойла йой, масийтта шо пайхамар даӀватана дӀадаьлла, цу Макки чохь, цхьана Макки чохь бехаш боху, масийтта шо дӀадаьлла, пайхамаре даӀват кхайкхо, хӀара хӀинца цец-цецваьлла. ХӀинца вай дийцина тӀех а даьлла, вай дийцина тӀех а даьлла, цуьнан тидам бина хир бац. Цу хӀуманна. Монах хӀара хӀинца цецваьлла, хӀинца цецваьлла, пайхамар аццехь цхьа, иццал цу цхьа чӀогӀа я иццал дуьйцуш хила долу Къуръан чуьра доцу цхьа, кел Къуръан чуьра хӀума дара цига дийцина. Цунна хууш ма дара цо дуьйцуш дерг, хӀун ду вуьшта аьлча. ХӀа? Вуьшта цул хьалха ма хаьара цунна цо дийцинарш, цо хӀун некъ бу лелош берг, хӀетте цец ца ваьллера. Иштта цхьа юкъара кхаара, амма ла ца доьгӀна-кх, а пайхамаре ладоьгӀча, хӀинца хилларг хӀинцара Ӏадийна. А ойла йой, цуьнан шен накъосташа йовза и барт цара шаьш олу. Араваларе, схьаваре хьоьжуш, КаӀбан йисте Ӏаш ма бу уьш хевшина Ӏаш. СхьавогӀуш шайн бӀаьргашна иза схьа ма гиннехь, иман дӀаяхана барт яц йохуш олу цара шаьш. И дӀавахана вац йохуш. Цуьнан бозбанчалла ди Мухьаммад. ТӀаккха хьавеача, ша паччахьаш гӀолла яьлла, бозбанчаллаш ва ша дерриге гина ву ша. Делан стаг ву ша дуьнен чохь. Бах. Мухьаммад деш долу мел дац и цхьа, ас дерриге тера дац. Байтанаш йовзуш шена, церан бахаш, уьш муха йогӀуш ю, ша дерриге. Бозбанчаллаш, паччахьий, уьш хьестонна, и дарж дезаш болу, ша дерриге. Шен керла хӀума дац. Ма ас дерригенах тера дерг дац, Мухьаммад дуьйцуш дерг. Дуьло тӀаьхьахӀуьтту вай цуьнан. А ойла мишта тӀевеана стаг? Дуьло тӀаьхьахӀуьтту вай цуьнан. ХӀун ан хилахьа? ХӀун ан хилахьа? Нагахь и харц хилахьа? И вайн тӀедеана вай летар долу, кхидӀа долу арахьара тайпанаш, цаьрга къамел ца дайта долуш дац вай, къурайши тайпа дац уггар чӀогӀа. Къамел дойтур дац вай цаьрга. Амма хьанна хаьа, цо бохург нийса хилахьа, иза вован цунах эла хилахь, вай эла хир ма ву, вай хир ма ду иза тӀаккха. Инзаре хьекъале хӀума ма ду цо бохуш дерг, кхийдош дерг, вуьш дӀавала, бозбанчалла де хьуна, гарваьккхи хьо хьайн дай динах. Талхи, хӀа, ца талхи, хӀа, талхи. ТӀаккха гайта хьо ца талхийний. ТӀаккха собар де жима ойла е. ТӀаккха харцдерг дуьйцу, тӀаккха АллахӀа: «إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر». Ойла йира, дӀавелира шен. Цунах хӀинца харцдерг, ойла йина харцдерг дийцар. Пайхамар, цо дуьйцуш дерг туьйра ду, байтанаш ю, цхьа ама деза, цхьа вовшах тухур ца деза, тӀаккха ойла йина цхьа вовшах тухур ду ша, ойла деза тӀаккха. Ала гӀертарг хӀинца. Ас деха шерашкахь, масо ша хилла дара иза. Масех шо дӀадаьллачул тӀаьхьа дара. Ас деха шерашкахь вонах пайхамарийн хӀинццалц хилла ца доьгӀна, цуьнца цу Макки чохь везаш ву, пайхамар цунца цу Маккехь везаш ма ву, хӀинца хӀиджрат дина ма дац. Ца доьгӀна. Кхетий, лазам мел боккха бу лазам. ЛадугӀури вовший, дийцина валлалц, вонах до юкъара дешнаш ца хедош, ара баккха, тӀаккха ма хӀора ву хьо, тӀаккха и бохург ду хьан иза. Эй, дуй цкъа хатта и бохург, дуй хьан иза. Ду, хьайгара тӀе ма гӀуш ца дечу. Къа бахахь-м тӀаккха хьан хӀора ма хуьлий, такфир ца дахь-м тӀаккха хьан ваша ма хуьлий, хьан ваша валахь-м тӀаккха хьо цӀа ваха ма везий, цӀа водахь-м хьо царна хьалхара тӀом бан ваха ма везий, тӀом бан водахь хьо хӀора. Хьайн кинош ма яла, хьайн кинош хьайга хьайта хьайн фантази. Иштта и бохург дуй, и ахь бохуш дерг такфир ма де бахахь, тӀаккха и бохург дуй иза? Аьлла хатта, адам ладогӀа, ца дугӀа. Хьоьгара цхьа дош ладугӀий, хьа оьций, кхидӀа шен коьртачохь цунах кино йоккхий, и бахахь хӀара ду, хӀара далахь хӀара ду, и далахь важа ду, тӀаккха хӀара ду, иштта дӀаш. Цхьана къахаш юкъа йогӀу, дӀавоьду. ЛадогӀа цкъа чекхдаллалц мукъана. Но тохур дӀадолийна долу жайна такфир аьлла. Бехказло хилар дуьйцуш долу. Вай, тохур дийцира. И долчу юкъа оха и таӀ Ӏош. Цхьа дех дийцинера кхо цигахь. Нах, сох лаьцна боху, Ӏаддитий, ас хӀун боху, соьга ладогӀа? ТӀаккха хьо реза вацахь, со мегаш ду хьуна. Цхьа жайна де дацара, цхьа жайна, вай царний цхьа жайна чекх даккха, юкъадуьллу вай. Хьан бат дӀа а къевлина ца дуьллу, хьайна луъург ахьа а дуьйцуш, хатта а хоттуш, дийца а дуьйцуш. Дарс дӀа ма деллина, цхьаннена дӀакъовлуш йоцуш, куьг айбинчунна хьан а йоьрзуш, микрофон, шен луъург вист а хуьлуш. Юкъадуьллу вай, Ӏилманца хьовса вай. Юкъадуьллу вай. Аьлла, дуьххьарле масех дарс дӀадаьлча, воккха суна цхьаъ. Ахьа иштта наха хьайх дуьйцучуьнга ца дугӀуш, хьайга ладогӀа бахара, суна чӀогӀа дика хийтира, ахьа дуьйцург, со хӀинца и хьоьга ладоьгӀна веана ву, бах. Собар де, хьо соьга ладоьгӀна муха веана ву, бах. Жайна хӀинца дӀадоладелла дац, цо жайна хьалха деш хьалха йийцина хӀинца. Жайна хӀинца доладелла дац, хьо соьга муха доьгӀна, бах. Собар де цкъа, жайна чекхдалийта, тӀаккха хьан дуьйцур ду ахь. ХӀан, лаьа ца лаьа, ахьа хьоьга ладоьгӀна ша. Иштта. И ладогӀа собар дац, и ладогӀа лаам буй, и лаьтта боьллина. Вайн беккъа цхьа агӀо аьлла ца бах, муьлха агӀо хьалийцахь. Ахь, хьуна кхечара вогӀу бис цу бах, вукхара хьо мужас бах. Муха бах, мишта тӀера бах? Ахь АллахӀе куьг ду бах, тӀаккха ахь АллахӀ адамах тара, эй, адамах тара веш ву ахь иза. Хатта цкъа. Ахь мовлид дешар бидӀат ду бах, хьуна пайхамар дукха ца веза. Пайхамар дукха ца везан дела бохуш ду ахь мовлид дешар бидӀат ду. Хатта, ладогӀа цкъа, хӀунда боху и дац? Ва Къуръан дешар мегар дац муха эр ду? Ва Къуръан дешар дац бах хьоьга, Къуръан деша ца мега боху хьоьга. Я хьан цхьа бидӀате меттиг шу хьоьга иза, ладогӀа, хӀунда боху? Ва Дела хьахаве, хьан бах хьоьга Дела ма хьахаве? ЛадогӀа, и хӀунда ма хьахаве боху хьоьга, я мичахь ма хьахаве боху хьоьга? ХӀунда боху, хӀун боху? Муьлха агӀо ахь хьалацахь, лазам ма ас тӀехь. Ла ца догӀар тӀехь. Вовшийн ла ца догӀар тӀехь. Ткъа оццул 10 шераш дӀадахча пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана Маккахь вехаш. Цхьа уза охьа а хиъна пайхамаре, цхьа уза охьа а хиъна ладоьгӀча, важа цец Ӏакъ ваьлла. Важа юьхь тӀера. А бакъ сурт хӀоттадой цу хӀуманна. ХӀинца муха хьал хилла хета цуьнгахь? ХӀокху чохь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дина, араваьлча, шен накъосташ тидам беш, юьхь тӀера и хийцавелла. Муха хила деза иза? Ойла йо цуьнан бакъалла. ХӀинца бакъалла хилла ма дай иза, туьйра ма дац иза. Муха цхьа уза пайхамаре ладоьгӀна, юьхь тӀера хийцавелла. Цуьнан къамел хийцаделла аьлча, кхета хала хӀума дац иза. Хьан тажин кхетам гӀезина къамел хийцур ду. Муха юьхь тӀера, шен накъосташна ган гуш, юьхь тӀера хийцаво стаг. Хьан ойла йо цуьнан бакъалла? ЛадоьгӀча стаг. Ша мел болу лазам, ша мел долу и кегарш, и тобанаш, и къестамаш, и Ӏакъидаташ, и мостагӀалла, ша дерриге а вовшийн ладугӀуш ца хилар тӀехь. ДӀаваллахь, соьга со гӀур вац хьуна, вахь, ас дугӀур дац хьуна, ас дийр дац хьуна къамел. Дерриге ас тӀехь. Вайна хӀун хуьлу хьан, хӀун йогу хьан ладоьгӀча? ЛадоьгӀча хӀун йогу хьан? Ла ца дугӀу. Цундела и боккха, чӀогӀа боккха лазам бу иза. Хийла хуьлуш болу цакхетамаш, йов, къестамаш, тобанаш, и дӀа мел дерриг а деккъа вовшийн адам ладугӀуш ца хилар. ЛадоьгӀнехь, ас дуьйцучуха нийса кхетахьош ца хилар. Цхьа ладогӀа охьахиънарг даккха цхьаъ лаца охьахаар. ХӀокху адамо, хӀара мел галдаьллехь, хӀара мел боьха адам делахь а, хӀокхо бохучух кхо ма баххара кхета со, сайна ма деза агӀор дӀасахьийзо ца гӀерташ аьлла. Ца дугӀу юха, ладогӀа хӀоьттинчо массаралла иштта ца дугӀу. Цхьа и ала ма элира, и аьллачух-м иштта, вуьшта, итт агӀор хьовзалуш хила там бу и хӀума. Хьуна билггал цу адамо и ала гӀерташ, иштта аьлла, иза аьлла, хеташ бохуш дуй ахь иза? Дац, валлахӀи, дуккха хеташкахь. ВаллахӀи, дац. Цу адамо иштта ца аьллий хууш яхь, хӀунда аьлча цо и дош ма элира, элира, шеко яц. Делахь а дашах цунна лууш дерг и дара ала гӀертий хьо? ВаллахӀи, хаьа, дуккха метташкахь и ала гӀерташ вацара. ХӀун дош ала ма аьлли, тӀаккха и хьаллоций, цунах байракх и етира. И нах Ӏехабар ма дац Аллахьан. Харцо Ӏедо йолуш яц, ца тӀехуш. ستكتب شهادتهم ويسألون. Тешалла дӀаяздина. Цара дина долу тоьшалла дуй, имма дӀаяздина, хоттур а ду. Жоп ца доьхуш, буьтур а бац. Цхьа чӀогӀа хьан даггара дог оьцуш аяташ ду уьш. Къуръан чуьра. Хьайна ма луу, хьайна луучахь вара. Амма и ахь иштта бах, я и дуьйцу, хӀара кхетам бу, хӀара Ӏакъидат ю, я хьайна луучахь вара. И тоьшалла, и ахь деш долу тоьшалла, и дӀаяздина. Цунах وتسألون, жоп ца доьхуш дуьтур а дац. Жоп доьхур долуш ду. И хьан дина долу тоьшаллах жоп луш чӀогӀа доьхур долуш. Жоп дала дезар долуш а ду. Гуш дац? Муха Ӏехало? Ӏехо, чӀогӀа. ЛадугӀу хьекъал ца хуьлуш. Дуьйцучеран ца хилча. Хьекъало, хьекъал ца хуьлуш, хьекъал дуьйцучеран. Мича ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нисделларг, хӀинца ладогӀар муццул коьрта дара иза, муццул чӀогӀа Ӏалашо яра иза аьлла, вахана со. Аццул чӀогӀа Ӏалашо йолу иза, цкъа ладоьгӀча, хӀокхахь боккха сатийсам бу, хӀорш нисбала. ХӀорш нислохь къам кхеран куьй кӀел догӀуш ду, кхеран куьй кӀелахь ду. ТӀаккха иштта. ладугӀур дара шаьш, мажлисе догӀур дара шаьш аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деккъа цхьанна дегӀ хӀинца вистхилла вац, дагаваьлла вац, цхьа хӀума хьахийна дац. Деккъа Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла хьаьвза-кх, коьрта чу ойла эккха-кх цкъа хӀокхул хьалха. Вукхара ладугӀур дара шаьш хӀинца. Муццул чӀогӀа коьрта ду и ладогӀа, муццул чӀогӀа оьшуш ду иза. Цкъа уза ладоьгӀча а хӀун хуьлу вай кхеттачул тӀаьхьа, вукхара кхийдош долу ладогӀар муха ду, вукхара боху, тхьа мажлисе догӀу, ладугӀу, охьаховшу тхо вецарна. Делахь а ца ховшу тхо охьа, до Билали, Сухайби, царна юкъа охьа ца ховшу. Иштта тхан лайш долу нах ма бу, цаьрца цхьаьна могӀаре охьаховшу тхо муха Ӏийр ду? Уьш юьстах а бахий, тхуна тхайн мажлис е, тӀаккха тхо охьаховшу боху. Тхуна тхайн мажлис, тхуна тхайн дийца, оха ладугӀу ахьа дуьйцучунна, хьовса вай, хьан хаьа? Уьш ша боцуш. Аха, уьш ша боцуш, уьш юьстах а бахий. Со эла царна охьахиъна, со ладогӀу. Ахьа хӀун дуьйцу? Иштта охьа ца ву дера иштта. Аса сан лай хилла стаг ма ву, эла царна аьлча, сан лай царна. Сан лай хилла стаг ма ву хӀора тхуна. Вай хьавеана Билал, Сухайб, вала да вуш. Нах ма бу. Царна царна охьахиъна ца Ӏа хьо хьалха. Уьш юьстах баха, маьждиг чу, ахьа бохучу хенахь дӀадогӀу тхо, Билал, Сухайб, уьш ша боцуш. Тхо чӀогӀа нах, хьагулдина, тхоьга. Шайна къаьстина. Тхо къаьстина мажлис е шайна. Бах. ТӀаккха вай билгалдинчул тӀаьхьа, муццул чӀогӀа коьрта ду и ладогӀар, и цхьа уза ладоьгӀча цигахь муццул хийцам хуьлу, хӀун хила, хӀун хила йиш ю. А кхуза хийцам хилахь, хӀорш хӀинца эла ма бу ладугӀу шаьш бохуш, муьлхха нах бахь. ХӀорш цхьана хӀума тӀе бахахь, кхерах ах бахахь, я масех бахахь, и къам ду кхидӀа тӀехьа лаьтташ. Хеди муьлхха къоман хьалхаваьллачун хьаьжжина хуьлуш ду къам. ТӀаккха хӀора къам ду динна карадогӀуш. ТӀаккха мел чӀогӀа оьшуш, мел чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. ХӀинца хӀокхаьрга ладугӀу аьлла кховдийнарг инзаре боккха кхаъ ма бу. Муьлхха аша бохуш долу хӀума, аша хӀоттийна болу бехкам кхочуш бо, хьан дуьйла ладогӀа аллал хӀума ма ду. ТӀаккха пайхамарна цара кховдийна долуш цу хӀуманах деккъа ойла оьху коьрте. Дича хӀу дара теша? Дича. Кхин хьерадаьлла ма ма дац. АллахӀа аяташ сацо ца деш хьан чу дисна. Кахф сурат чу. Деккъа дагадеана. Пайхамар цхьаьнций дагаваьлла хьахийна цхьа хӀума дац. Цхьа хӀума дац. Цхьа гулам бац, цхьа мажлис яц, цхьа ладогӀар а дац. ХӀорш юьстах теттиний, хьуна уггар оьшучу хенахь халонехь, аттонехь, шелонехь, мацаллехь хьуна юкъахь лаьттина болу. ХӀорш юьстах теттина, хӀинца хӀорш цхьа мерш йолу нах хи, хӀорш цхьа чӀогӀа нах бара. Цхьа мах болуш нах бац. Билали, когара мачи майха бац. Хьоллехь АллахӀа аят охьадисто дӀа а ца кхечаш. Кахф сурат чу. ЧӀогӀа, чӀогӀа дахарехь Ӏотталуш, нислуш, муьлххачунна тӀе Ӏоттадала йиш йолуш долу. ЧӀогӀа цхьа чекхвала хаа дезаш йолу адамаца йолу юкъаметтиг юй, хьайн уллерчуьнца, хьайца халонехь хиллачуьнца, хьайца иштта дӀа. Хьо муха хила веза хьуна хоуьйтуш долу, Ӏамош долу, ша кепара хьо и кхетам луш кхиош долу меттиг яра иза. Хьоллехь. ХӀорш миска нах бу аьлла новкъа буй, шайн новкъа боллучохь бита. ХӀорш иштта бара аьлла новкъа бу, хӀорш бу аьлла кхуза. Хьуна улле бахка лууш баций уьш, шайн хьашт долчу бахийта. ХӀорш дӀа а теттина, цаьрца охьахаар бохург дага ма даийта. Дага бен деана дацара иза. Ма ду хаза дерг. ХӀинца до аьлла, цхьа сацам хилла, нийят хилла, я цхьаьнгге хьахийна, дагаваьлла, багах дош даьккхина дац. Деккъа дага бен ца деана пайхамар. Иза муха деана, дича хӀун дара теша? Еш аьлча, ден долу иза. Коьрта чу иккхина иза, дуккха коьрта чу эккхаш долчу. хӀуманашна юкъахь. И деккъа коьрта иккхина ойла а бен яц, хьоллехь АллахӀ охьанисдо аьлча. Ларвеш, пайхамар, и санна агӀо гӀулч ярх ларвеш. Амма иштта дац иза. Хьуна хӀокхул юххьа лаьттинче мах а иштта хадош бац иза. ХӀара хӀокхунах чӀогӀа пайда бер бу, тӀаккха и пайда вай ма бай, вайна юкъара дац, цхьа а ма дац. ХӀара дӀатеттиний дац. Суна мичахь лаьттина ву хӀара, тӀаккха хӀара ас дӀатеттиний хӀинца, юха ас юха хьаозор ву хьо дац иштта. ХӀара дӀататта везаш, дӀатеттича бен хуьлуш доцург оьшуш а дац. Хьайн хьашт долчу хьажа, хьайн хьашт долчуьнга гӀо. ЧӀогӀа меттиг яра иза. Иштта вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу шен накъосташца, цу шен асхьабашца. ТӀаьхье хӀу ю цунна? ТӀаьхье хӀу хир дара цунна? Муха? Цу хӀуманна, цу пайхамар динехь тӀаьхье хӀу хир ю? И хила ма-хиллара хила хир яра. Кхел ма ца хи, Дела кхел. Боху ду цунна. Эца дацара цара дина дацара. Эца ма ца яцара. Ну, тӀаккха асхьабашна юкъахь, нагӀошца. Асхьабашна цхьа ма хир ма дацара, пайхамар цо иштта дина, муха дина. Пайхамарийн ца далуш, вайна масалан дӀадойла. Вай заман чу. Вайн масал оцигара. Вайн масал Бухарис динарг дара. Цу дехьа яцара дукхцорис. Пачхьайш. Уьш доккхо богума, и церан юкъаметтиг вовшийн муха хир яра? Масалан, вайн тӀехь масал далор там баас. Вайн хӀун масал эцаш ду? Цхьаммо цхьа дикка тайпа хӀума ца. Дог амал южур ю цуьнца. Цхьа цуьнца йолу дог йохо, дог амал южур ю цуьнца. Кхин муха южур я? Оцхьана до киснахь сом дерг нийса ма веллехь, оцунна, оцунна. Хьайн накъостий болу соьца цхьа яа вола а йолуш. А? Цхьа накъост Ӏадда битий, соьца цхьа яа вола а йолуш. Хьайн накъостий болу, хьан ву тхо цхьа. Мен цхьа накъост ву. Суна рисела иштта. Сан накъостий бу. Аравала вуьйш ву со цаьрца цхьаьна вуьйш, барт а бина. Кхиниг ван воху. Соьца дӀа а дохку, вукхунна царна шен гӀуллакх хьажо дакха. Цу боху, ну, цхьа накъостий бу моьттуш бу уьш, ну. Хаза, амма иштта цхьа вайн накъостий хилла иза иштта. Цхьа шен вистхила вахана иза. Цхьа цунца шен накъостий хилла, Дукхача вайша. Вукху аьлла, цхьа минотан сел вара вайша, кхечу вахара вайша. И вайша вистхила лаьара шен. Вала, и вайша со чу мел дан хӀума хӀума нахуста, и вайша вац, со вац, давай, а вахана шен. Иштта масала, иштта хьал я. Эци я меш ну да, вукху, а вайша я, мухе да. Вукху аьлла, ма аьлла, типа, иштта я кхун цунна бизнес-то встреча ма йи. Да, да, иштта ма аьлла, цо вукху. Иштта гене, иштта. И хӀумаш ца хууш вац, вац. ХӀума ца гина со вац. Иштта хуьлу кхин, хьан цуьнца хир йолу ойла, иштта меттехь ойла дӀатеттинехь. Хьуна и кхидӀа мегаш делахь, тӀаккха кхин ма баха ма дац цигахь хьуна мегаш делахь, мегаш ду хьуна иза. И ца мага, и га дукха шен кепара кхетам эша, хьуна хьайца динехь, цунах, и хьуна ца мага, и кхета шен агӀо ю, хьуна мегаш делахь ма хуьлу, де баха хьуна, хӀума дац. Амма цу юххерчун меттиг, цуьнан мах хаар ду, цу дийцаро гойтуш дерг, Ӏамош дерг. Кхечу агӀор аьлча, и санна долу хӀума ма, цхьа гуттар и мах ца хиъна аьлла, дожа деза бохург дац. И шен уллерчун мах ца хуий, дузуш хила деза бохург а дац и мел дузучехь. ХӀунда аьлча тахана дуккха а болу адам хӀун бу адамна лела ца хаар тӀехь. Ша деш дерг. Ша цхьа гуттар а дӀа ойла а йоцуш, бала а боцуш, я хьо инзаре мехала а волуш дан там цо. Шен лела ца хаар. Дац цунна. Мел цхьа а вогуш а доцуш, ма дой цхьа волчу. Шен декъа лела ца хаар. Шен декъа лела ца хаар до. ТӀаккха иштта, масала, лела ца хаарна стагера даьллехь ма, юкъаметтиг йоха дезаш, цо агӀор а дац. Хьоле хьаьжжина, хьайн довзаре хьаьжжина, го хьуна кхидӀа айхьа хӀун лело деза. Вайна юкъа лелаш ерг цхьа иштта къиза а ма ца хуьлу иза. Кхузахь цхьа билггал церан цу заманехь а иштта и эларш вовшахкхеташ шайна. Церан мегаш ма ца хилий кхузахь, иштта лохара саг цу чу ваха цаьрца лаьцна, и нах. Уьш цхьа лохара хеташ, иштта ваха ма хайшийта бохуш ма хилий цара, хӀинца вай-м цхьа иштта, цхьа воьдуш хилча, иштта иза хьан накъостий царна иштта, цунна царна иштта цхьа. И юха вехкина, иштта хьо лелаш дан аьлла, иштта цунна цхьа мах хадош, и цхьа мах вави аьлча, тӀаккха милла цхьа жимма цхьа кийра дог долчу ма эр долуш ма ду иза. Ва, хьо вийца иза аьлла. Цхьа иштта ца лела, ха вайна юкъахь ма бара цхьа иштта, нагахь иштта. Вайша вистхилийтар вац, иштта цхьа вуьйцуш ву аьлча. Цхьа сиха хӀума ду аьлча, хьайн накъостиг эр ма ду аьлча, цхьа вовшахкхийта веш вара, цхьа гӀуллакхана дӀа а хьа аьлла. Иштта-м кхетар ву аьлла хета суна. Цигахь билггал цхьа, уьш лохара хеташ, уьш цхьа, уьш муьлш тхоьца боххуш бара. Иштта дацара иза? Делахь, хӀинца лахара хетар агӀо важа ду, хӀокхахь лахара ца хетахь, цо дуьйцург ма, и ца девзаш стагера даьлча-м ша агӀо ду хьо цу меттигах кхетар. А вуьшта девзаш волчу стагера дала йиш йолуш долу хӀума дац, и лела хууш волчуьнгара цо шегара далийта дезаш хӀума, хӀинца хьо лахара хеташ дина ма дац и ас, аьлла стаг кхеталур волуш долу хӀума дац иза. Цо кхеташ волу стаг ву, и кхеталур волуш долу хӀума дац иза. Мисал, вовшах кхетийта аьлча, и цунна царний хьайн цӀе ма валло, со цунца вахар вацара аьлча, иштта бахьа? Иштта иза билггал ма дуй, да? Я, цхьа а суна, масала, иза адам цхьа хиннарг саннарг хуьлу иза. ХӀора цхьа, иштта цу кепара. Хьорашка. Масала, хьайн юххера стаг дӀатеттина дан дезаш дерг ду-кх хьан иза. Ца доккху юххера стаг дӀатеттина. Цу тӀехьа хӀуъа миллионаш далахьа, далахьа. О, и аьлла элира-кх ас. ХӀара хьан яц, тӀаккха цхьаьна хир ма дай вай, дуй? Царел лакхара хуьлу иза. Шина накъост, масала, цхьана вахана ву, тӀаккха ши дӀаваханчу метте, тӀаккха шина юкъера хила йиш йолуш хӀума ду-кх иза. ТӀаккха шина юкъера цхьаьннан цу кӀалахь ши накъостий дуьхьал кхетта, а вукхара олу, хьан вале тхо окхузара цига доьлхуш ду, хьан вале шадерг долуш ду, хьан вийча, хьан цхьана хӀуманна сагатта дийш дац, хьан вале, хьан вале. Ткъа я ши цхьана дӀавахана ма вара цу метте кхача. ТӀаккха со окхаьрца царна дӀавоьду, кхайкхаш ву со аьлла. Ира Ӏада а витина дӀавахана, масала, иза ду-кх иза? Дий? Иза хьан дина, я? Иза дина суна аьлла, хӀинца иза хӀума иштта и хӀума, и пал бина аьлла дац, сан кхоччуш хӀума дац иза суна иштта. Масал ду-кх. А. Уггар чӀогӀа ду-кх цу юкъара. Цхьаммо дина хила мега, сан кхоччуш лаьтташ хӀума дац, дага. Суна дина, суна дина. Хьан суна хала ца хета. И аьлла, торос иза. Аслан, ци дуьйцу дерг дац, бойничу веш, хьажа ма чӀогӀа вара шуна, вара, йо, цул тӀаьхьа ца йоккхуш, хьуна же ца йоккху, хьажа. Цунна дина, билггал. Адам ца, адам ца. Со Ӏамир ца иштта. Ӏарбин да. Иштта вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адам иштта. Ва машааллах. О, дукха. И да, я назар. Дела, Аллах хьаваллера, и хӀума хазийта аса. Хезий ца хезий ца, леррина дала ца. Адам и Анзор и вежаралла. Каждая шутка из года правда. А, бегаш. Салам алейкум. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. И дацар вай, стика, на башу, да. Гучудевлла вай, аша, гучудевлла. Гучудевлла вай. Иштта вай Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, массо а хӀуманна тӀехь. Со коьртаниг ву, со хьалхарниг ву, со хьаькам ву, а долчу шу бохуш хьалхара нах хӀоттуш вацара. Мелхо аса деш долчу хӀуманна юкъахь ша хуьлура даиманна мелхо хьалха хилар. ХӀокхахь. Дуьйцуш долу цхьа буса юккъахь, цхьа гӀов йолий, цхьа кхерам тӀебеана олий моьттуш. ДӀа арадаьлла, хӀун ду, мила ду дӀаладогӀуш. ХӀорш арадо Мадинат, арахьа Мадинат йисте дозанна доьлхуш асхьабашна, цига дӀа а кхаьчна, цига хьажа а хьаьжжина, хӀун ду, мила ду тӀе а кхиъна, юхавогӀуш дуьхьал кхиъна пайхамар. Вуьшта аьлча, асхьабашал а хьалха ара а иккхина, цига кхача а кхаьчна, хӀун ду хиъна, юхавогӀуш хенахь бохуш ду асхьабаш. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, цхьа уллехь ха деш болу нах царна, я Абу Бакр, Ӏумар висиваьккхина, я цхьа цуьнан эскар арадаьккхина, ша ара а иккхина. ДӀавахана, махкана тӀе кхерам бу, беана хӀун ду, мила ду ладогӀа, сиха дӀа ара иккхина. Хьо хӀун дан вуьйцуш воккхахь, тхо дац хьалхара, хьовса, дӀасадовда, хьекъдаккха, хӀун а, пайхамар иштта вац, саллаллаху алейхи ва саллам. Шен гӀуллакхашна, я юкъара гӀуллакхашна хьалхара нах дӀахӀоттуш вац иза. Мелхо аса деш долчу хӀуманна юкъахь, массанхьа гӀазотехь, ва вордоккхучехь, ва маьждиг дечехь, массо а меттехь ша дӀахӀуттуш шен дегӀаца дакъа лоцуш ву. Мацалла тӀеэча, хьаькам ву аьлла, пайхамар вуьзна волуш асхьабаш меца а болуш дац. Хандакъ гӀазотехь пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, асхьабаш мац мел дукха мацаллин чу Ӏийш, гайх цхьа тӀулг бихкина Ӏачехь, пайхамар ши тӀулг бихкина Ӏаш хуьлу. И кхин а чӀогӀа мац вер. Цо яаза кхин а дукха хан яьлла. Иштта массо а хӀумангахь. И ду хьалхаваьллачун хила дезаш долу гӀиллакх, муьлххачу хӀуманехь, муьлххачу меттехь валахьа. И ду нахана тӀаккха оха чу ца хьийзар. И ду тӀаккха и нах хьо веза, хьоьца гӀиллакххӀитто, хьоьца иштта кхидӀа чекхбовла, церан лаам хилла, уьш цу тӀе балош дерг, и санна долу хьан гӀиллакхаш ду. Хьайна чу гиддиллина хьо галстук ваьллина, массарна тӀехуьлуш, массарна омраш деш, массо дӀасахӀоьттуш хила вуьйш вац. Хьо мел чӀогӀа стаг валахьа, ахьа а дан мегаш ду иза. Пайхамара а дина иза, саллаллаху алейхи ва саллам. Хьайга хьежош, хьан дезаш а дац иза. Деш далахьа, хьай хьоьга юкъахь мелхо, вайн магар ша хьалха волуш ду вай Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам. ТӀаккха юха Абу ТӀалхьате кхуза вайн цу меттиган тоьшаллин далийга, Абу ТӀалхьат говра а яц. Ван яр пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечун хӀума лело, мегаш хилар лело, яла мегаш хилар, вайтарах цо. Юха кхин цу говран цӀе Мандуб яр. Цунах ма дуьру долу, и декъ цуьнан говр хилла, цхьа пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, говрана эмкала хиларх шен цӀеш. Иштта лелош йолу дийнат хӀуманна, хьайбанна, я цицканна цӀе тилла мегаш хилар. Вай, суннат. Суннат лору. Суннат, да. Цо шен динан стакана, Ӏайгана цара тохуш хилла цаьрш. Ӏайгана? Шен хӀума шен стак да? Цуна, цо шен цӀеш хилла волуш хилла, цо. Кошки оцу. Хьа, алба вайна. Чу хилийта, цӀе хьа. И хилла хи. Тавхилла. ШолгӀа баьхкан къовлу кавну нафӀи мубахьан, и оьцуш болу пайда хьанал пайда хилар цу хӀуманах, лелалуш йолчу хӀуманаха, цхьа пайда эца хьуш ю цо иза, хьанал пайда эца хьуш цо и хилар. Хьарам пайда эца хьуш елахьа, яла мегаш дацар хьуна тӀаккха. أن يكون النفع مباحا, и оьцуш болу пайда хьанал хилар, فلا تصح إعارة شيء يؤدي إلى محرم, хьарам долчуьнга луьгуш долу хӀуманна лело яла, иза мегаш дац. لقوله تعالى, тӀаккха АллахӀа аьлла дела: وتعاونوا على البر والتقوى, Делах кхерара тӀехь, дика дар тӀехь вовшийн гӀо деш хила, ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, мостагӀаллана къадалчу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо ма де, боху АллахӀа. كمن يعير الجارية للغناء, масала, цхьа лай югуш ву, цхьа лай лайта бах, эшар лакха еза шен, эшар лакха еза. أو آلات اللهو والزمر, я цхьа эрна хӀума ловзар оьцуш. وعليكم السلام. والزمر. قال ابن قدامة، قال رحمه الله: لا تجوز إعارة العين لنفع محرم. Лело цхьа къаьсттина хӀара хӀума аьлла, лело хӀума яла мегаш дац хьуна, хьарам пайда эцархьама. لإعارة الدار، كإعارة الدار, масала, хьайн хӀусам цхьаьнга лело лахь, لمن يشرب فيها الخمر, цу чохь къаркъанаш муьйр долуш цара. أو يبيعه فيها, я цу чохь и къаркъа духкур долуш. أو يعصي الله تعالى فيها, я цу чохь Далла Ӏеса волуш. ولا إعارة عبده للزمر, иштта лай лело вала а мегар дац, хӀума локхуш йолу цуьнан, أو ليسقيه الخمر, я цхьаьннан къаркъа дотта, أو يحملها له, я къаркъа да цуьнан, أو يعصرها, я къаркъа даккха, أو نحو ذلك, иштта и санна долчу хӀуманашкахь. Дела, цо вохуш сацвина. Муьлхха цу хьанал хила безаш бу, луш йолчу хӀумангахь луш болу пайда, хьарам пайда, хьарам долчу хӀуманна тӀехь цуьнан пайда бан дела мегаш дац. Ма вац, ара ма вац. Хьан юха вохуш ма ву иза? Хьан юха вайта вай, юха вайта иза, боху тхан. Хьан чу вайта иза? Суму халлаг ма халлац. А, да, ца. Задний привод, ну, видите? Цул тӀаьхьа къовлу: كون المعير أهلا للتبرع, и лело хӀума луш верг, иштта хӀума яла охӀлу хила везаш ву-кх иза. И боху: وذلك لأن العارية إباحة نفع, хӀунда аьлча лело луш йолу хӀума пайда, цунах оьшуш болу пайда хьанал бар ду, فهي عقد على منفعة, пайдан тӀехь беш болу мах бу иза, أشبه البيع, юхкучух тера хӀума ду иза тӀаккха. فلا تصح إلا من جائز التبرع, тӀаккха иштта хӀума дала мегаш волчуьнгара бен хила йиш йолуш дац иза. Масала, فإن أعارها, цхьаммо лело хӀума лохь, صغير, жима беро, أو مجنون, я Ӏовдалчо, أو سفيه, я сонтачо, أو عبد, я лайно, فإن لوليهم الرجوع في العارية إذا شاء, церан велийна шен лаахь и хӀума юхаэца йиш ю. وكذا يكون مالكا لها أو مأذونا له فيها. Иштта и хӀума долахь хуьлийла, я цуьнгахь, цуьнан хуьлийла и хӀума, я цуьнан и лело пурба даьлла хуьлийла, иза башхалла яц. Вуьшта аьлча, масала, бере я Ӏовдалчуьнга, я сонтачуьнга, я лайне уьш бац, вукху агӀонашка и лело хӀума лур ярий аьлла, цуьнгара лело хӀума а эцна, яьхьнехь, цуьнан чуьрчунна йиш ю хьа, беро еллера соьга аьлла. Машен а эцна, дӀаваха йиш яц цхьанне, бере хаттар. Я цхьа сонта верг хуьлийла иза, сонта верг хӀокхахь. Арман, дана дарсехь цо хьехина дара иза. Сонта верг, масала, машен, праваш ца хилар, и сонталла юкъадогӀуш аьлча, сонталла ца элира, цунна охӀла ца хилар элира, цунна. ОхӀла воцург мила ву, жима верг, Ӏовдал верг, сонта верг, иштта уьш бу. Ва праваш хилар, кхин уьш цу юкъадогӀуш долу хӀуманаш дац. И ша луш верг ву. И ша луш верг ву, беро еллехь, Ӏовдалчо еллехь, сонтачо нийса хӀума лело, даьхни нийса лело ца хууш верг вара, сонта верг, тхо дийцира вай. Цо иза еллехь, лоруш дац, цуьнан веллис хьаяха хӀума, гар эцна муха вахана, шен юха эца йиш йолуш. قال ابن قدامة رحمه الله: ولا تصح العارية إلا من جائز التصرف. Иштта долу хӀума, и мах лело мегаш верг вара, цуьнгара бен и лело хӀума яхьара мегаш дац хьуна. لأنه تصرف في المال, хӀунда аьлча даьхни лелор ду иза, وأشبه التصرف في البيع, тӀаккха йоккха эцар лелорехь санна лоруш ду иза. Иштта хуьлу иза. قوله كون المستعير أهلا للتصرف, и хьуш верг, и лело хьоьгара ма яьккхина хьуш верг, иза а хила веза иштта хӀума лело охӀла верг. لأنه لا يجوز دفع المال, хӀунда аьлча даьхни дала йиш ма яц, إلى صبي, бере, أو مجنون, Ӏовдалчуьнга, أو سفيه, сонтачуьнга, لأن هؤلاء تصرفهم غير نافذ, хӀунда аьлча цаьрга лело хӀума ялар, и ша лоруш ма дац, إلا بإذن أوليائهم, церан велийгара бен. فإذا دفع العارية لهم فأتلفوها, масала, цара, цхьаммо ишттачаьрга лело хӀума елий, цара и йохий, فلا ضمان عليهم, уьш и такха йиш бац, كما سبق في باب الضمان, тӀо даман, хӀума такхар дуьйцучу декъехь вай ма дийццара. Масала, бере машен лоахь, цо машен цхьа яхьана дӀа чу туьйху. Цунна дас хьаваьлла, ма хьаш доцург ду, да, диган меттахӀотто, ва дӀавахчахьана ваьлла. Иштта яла йиш дацара, цара дохийнарг хьо и вацара стаг. Шайна, масала, права йоцуш, паспорт йоцуш, еллехь цуьнан машен цу чу тоьхна, тӀаккха кхуьйсур дара? Права йоцуш, аша дӀакхечча хенахь. Дац, дац? Дац, дац? Да. Иштта, яла ца дезаш верг варий, масала, бере я сонтачуьнга, до даьхни лело ца хууш волу, цуьнга, масала, яла хӀума цо йохийнехь, хӀинца уьш цуьнан чуьра берш а и такха дезаш бац. ХӀунда аьлча ишттачуьнга лело хӀума луш яций, хьуна хаа дезаш дара. Ахь динехь хьайн И машен лелош, лартӀехь лелош, иза ву сонта. Ва? Машен, масала, лартӀа лела ховш яц. Ва, слон свой толку из мани, слон не стягни. Хийца дац. Аслан хийца. А масала, Ну, и сон ца хуьлу аслан, лела ховш. Лела ховш машен. Праваш лела, лела ховш вац. ЛартӀа, масала. Гуттар а да, ну, Праваш, ховш, лела ца ховш. Праваш, яга ма вари, лела ца ховш. Асан машен, праваш, машен елар боху, я, дивица. ХӀинца и машен лела ховш вац, и суй машен елар, да, елча, да, сон ца хуьлу, лела ховш. Сон хилар ду, лела ца хууш я. И цу тӀехь и ду сонта хилар. Амма цунна лело ца хаар аьлла сонта хуьлуш вац. Лело ца хаар аьлла. Цунна массо а хаа дезаш ма дац. Цунна ца хиъна сонта хуьлуш ву аьлла шуна а, нахана йоккха. Ну, цунна лело билггал ца хаахь, ас иза цунна елла. Лело ца хаахь. Ну, цо жоп дала деза ду. Сонта вацахь, цунна цо юха ма яц. Бил хи хуьлуш ду кхайнис, машенаш догӀанаш ногӀал хьаэца леле цо дӀатуху. Вот, а лело хууш волуш хьаьвзаш вац, и ша сонта волун дела, дина цо. Ну, цо тӀа жоп дала деза ду. Амма иза лело ца хаар вуй, иза дац. Са бехкалш ма дац, дац, цо жоп дала деза ду, цо ду. Ахь елли иза? Ас, ну, ас, суна муха меттара, и цунна лело хууш ца хилча, сан бакъо йоцуш санна цунга иза ел, иштта цунна лело ца, иштта дара сан. Нагахь санна цунна иза, хӀан, цу юкъе вогӀуш, и сонтачарна юкъе вогӀуш вац, иза ел, сан ел цунга бакъо елехь иза. Ахь цо жоп дала деза, кхин лело ца хьаьжча, дӀатоьхна. Цу кхунна кхоъ юкъе вогӀуш ма вац иза. Сонтачарна юкъе вогӀуш вац иза, жима а вац иза, Ӏовдал вац иза. Цхьа кхечу агӀор аьлча, масала, дийнахь цхьа, хьарцхьа, цхьа машен яьккхина, кхаъ, масала, хьайнехо хӀун лелор ду, вукхо хӀун лелор ду, цхьа Ӏовдал лелор ву, я цхьа зударий ву, цигахь цхьа меттиг буьйсур бу, кхидерг лелор ду. И ерриге и сонталла ю, тӀаккха иштта меттехь, ца доккху ахь, ца локху ахь, иштта меттехь. Вуьшта иштта хьал дацахь, тӀаккха, и сонта вац, тӀаккха важа хьал ду цуьнан. Цу хьоле хьаьжжина. Амма кхуза хӀинца ишттехь дукха лелаш я, нислуш дерг, шен беро я цхьана беро и хӀума дохийнехь, цо и меттахӀотто деза аьлла хеташ. ТӀаккха и хетар, и шен хӀума дохийначул а чӀогӀа, и бер долчун чуьрчарна, кхин чӀогӀа хеташ хуьлу иза. Шайна тӀе декхар дина шаьш меслахь ду, шайчо ма диний иза. И дац мелхо хьайга хьуна тӀехь, я хьуна тӀе дузуш дерг. Дац иза мелхо, хӀунда аьлча цуьнга яла ца еза, хаа дезаш дара вукху. Цо и яхнехь, цо и, цо хьан леру, масала, яхнехь, яла ца еза, вукхунна хаа дезаш дара. ТӀаккха кхин цхьана хӀуманна тӀе дика хӀокху хӀара санна долчо, динна, иштта, цундела довза дезаш ду хьуна дин. ХӀинца хийла адамо цкъа ойла йийр доцург ду, цхьаьнга ехчунга машен ялар, диг далар, ва хӀора ду дрел далар, муьлхха херх балар, хӀума лучу хенахь, динехь, цу хьокъехь шен бакъонаш йолуш хӀума дуй иза. Динехь, и мича яла мега, мича яла ца мега, хӀун лардан деза, и юххенехь хӀама такха еза, муьлххачу хьолехь такха ца еза, шен иштта дерригенах шен, билгалъяь агӀонаш йолуш хӀума дуй цу хьокъехь, дуккха мо ойла йийр доцург, дукха дага а деана хир доцург. ТӀаккха хьо бусулба хила гӀерташ хилча, бусулба хила гӀерташ валахь, тӀаккха хьуна даиманна, оьшуш дерг ду и хьайн дин, довзар бусулба хила гӀерташ волчун. Цуьнан оьшуш ду шен дин довзар муьлххачу хьолехь. Иштта долу хӀуманашкахь цхьана динехь шен бакъонаш ю. И луш верг волчунна шен бакъонаш ю лело хӀума луш волчунна, хьанна елча лору иза, хьанна елча ца лору иза. Масала, хӀинца вукху агӀор дерзича вай, берега ел, йохийнехь. Бере елла йохийнехьа, бер цӀернаш такъа дезаш бац. Амма вахана ахь бере яккха а яьккхина йохийна, тӀаккха хьо такъа йиш дац, хьан и ялар бохуш дерг хьо хилла дац. Хьан цуьнгара чу веача дерг дӀа а лахьара, чохь вац аьлла, догӀанаш хьа а эцна, дӀавахана, масала, машен. Бере яьккхина вахана хьо. ТӀаккха и ахь яккхар лоруш а дац, хуьлуш а дац. Иштта шинне агӀор довза йиш йолу меттигаш, довза йиш йолу шен хьолаш хуьлу цунах. ТӀаккха елча бере ялар цундела, цу хьокъехь и цо йохийнехь, и телефон хуьлийла иза, и машен хуьлийла иза, я кхиерг хуьлийла иза, башхалла яц, йохийна йолу хӀума цуьнан цӀерачара дакъа дезаш хуьлуш дац. Машен яц, юхина цо. А цунна таро йоций хьо, айхьа тайина хьайн машен хьаийцина. Ну, цу накъосто юха а дехаш хилча, хьуна уже ца ло иза. ХӀана цунна тайа таро йоций, юха хьайна иза кхочуш ду аьлла дехош. Цунна иза ца хилар цхьа вайна юкъе аьлла, аса вай Ӏадат царна. Цхьа ледарло йий иза, я ца ло аьлча, иштта хӀума дац иза. Хитре. ХӀинца сан машен. А, сан хенна, сол воккха. Ну, разница яц, иштта, ну, воккха сагиг аьлла. ЦӀа йигна машен юхина, а цунна таро йоций хьо, ас хьаэца сайн тайина сайн машен. Юха а машен ехаш хилча, цунна ца ло алар. Цо хуьлу, ала ца луш хилли дӀаелла. ХӀун дан деза? Цхьа машенан тӀе волу цхьа пайда боцуш велар яра аьлла, дагадогӀу. Саг дац, ши-ши. Элла, вукху сойка хаьча. Сонна вай дац, а цуьнга ца. Не, да, а, вот. Ца хетар, ду ас боккхала. Вали, цо я кхетар, а цуьнга ца. Сон хетар. Иштта хилира, сон. Иштта ма юхай, тӀаккха дац, тӀаккха яхь ма алари. Цунна яхь ца хетарий, цунна хӀума дуй, тӀаккха да, я Ӏеллакх иза. А, йица, и хьалха сан таз ма Ӏандийла. Валлахь, хила дӀалуш хенахь, хьайн ло, шен ло. ДӀаеллакх хӀун дуй ду цунна, я хьалха сан иштта. А пал ма бела, хьалха сан кур ма кег бела. Вай шуьца аьтта хуьлу. Хуьлу, хуьлу, хуьлу шун ду хьуна иза. Шен хьо лело ца хаа машен дӀагӀо, цхьа кхин палка. Самай. Хьай автобус тӀехь дӀагӀо даьлла, хьай ле ма ю шорта, Uber ю. Цхьа велосипед дийца. فإذا دفع العارية لهم فأتلفوها. Лело хӀума иштта цаьрга еллехьа, цара, قال ابن المنذر رحمه الله: وأجمعوا على أن المستعير إذا أتلف الشيء المستعار أن عليه ضمانه. Ӏеламнехан барт хилла, على أن المستعير إذا أتلف الشيء, и хӀума ахь еллачо хӀума йохийнехь, шайга елла хӀума, أن عليه ضمانه, цо иза такха езаш ю хьуна. فالعارية مضمونة, и лело елла хӀума юхаян езаш ю. وهؤلاء الثلاثة لا يضمنون, ткъа хӀара кхоъ а, лакхара дийцина, уьш хӀума токхуш берш ма бац, لرفع القلم عنهم, царна къинойн къолам хьалаайбина хилар. عن عائشة, юьйцу, رضي الله عنها، قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан элчано элира: رفع القلم عن ثلاثة, кхаанна къолам хьалаайбина бу, къинойн къолам. عن النائم حتى يستيقظ, вижинарг самаваллалц, وعن الصبي حتى يحتلم, жима верг кхетар валлалц, وعن المجنون حتى يعقل, Ӏовдалнарг хьекъал чу валлалц аьлла. И биъ бехкам бара, цундела кхочушхила дезаш, лело хӀума ахь царна лучу хенахь, и хӀума, и лело ялар нийса хила, и кхочушхила. قوله: العارية مضمونة إلا في خمسة أشياء, пхи хӀума доцчехь, и лело елла йолу хӀума тӀаккха такха езаш ю, элира цо. ХӀокху пхи меттехь, хьоьгахь и лело хӀума йоьхнехь, токхуш яцара, хьоьгара ледарлонца йоьхна яцара. Хьоьгара ледарлонца йоьхна елахь, хӀокху пхи меттехь такха езаш яра. وجملته, цуьнан чулацам, أن العارية مضمونة إذا قبضها المستعير فرط أو لم يفرط. Цуьнан чулацам, лело елла йолу хӀума, иза цо такха езаш ю, ша лело яьккхинчуьнгара. хӀума лело, хӀума яхьанчо такха езаш ю, فرط أو لم يفرط, цуьнан ледарло хиллехь а, ца хиллехь а, وسواء قال مضمونة أو لم يقل ذلك, ша токхур ю хьуна аьллехь цо, и ца аьллехь а, лело а яхьина хӀума йохийнехь а, и такха езаш ву хьо, хӀара пхи меттиг йоцчехь. ХӀокху пхи меттигехь такха езаш вац хьо, хьан ледарлонца хилла дацахь иза. عن أمية بن صفوان, дуьйцу Ибн Умайята, عن أبيه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллахьан Элчано, استعار منه أذرعا يوم حنين, Элчано и лаппанаш яхьира Хьунайн гӀазотехь долуш хенахь цуьнгара. قال, цо элира: أغصب يا محمد؟ Иштта, нуьцкъала хи, нуьцкъала хьуш ду ахь? فقال: لا، بل عارية مضمونة, лело хьуш ду ша, юха дӀалур долуш ша. قال ابن المنذر رحمه الله аьлла: وأجمعوا على أن المستعير إذا أتلف الشيء المستعار أن عليه ضمانه. Ӏеламнехан барт хилла, лело яхьина хӀума йохийнехь такха езаш хилар тӀехь. قال ابن قدامة аьлла, رحمه الله: ويجب رد العارية إن كانت باقية بغير خلاف. Ваджиб ду лело елла хӀума юхаяр, Ӏеламнехан цхьаьна къовсам боцуш, и хӀума ша дийна буха йисина елахь. ويجب ضمانها, ткъа ваджиб ду и хӀума такхар, إن كانت تالفة, и йохийнехь. تعدى فيها المستعير أو لم يتعد, яхьанчо ледарло йинехь а, ца йинехь а, цуьнан бехкенца хиллехь а, ца хиллехь а, такха езаш ю цо. روي ذلك عن ابن عباس, дийцина иза, وأبي هريرة, وإليه ذهب عطاء, иштта цу тӀе тевжина ГӀатаа, والشافعي وإسحاق, وقال, иштта кхидӀа боху цул тӀаьхьа Ибн Къудамат: ولأنه أخذ ملك غيره, хӀунда аьлча цо нехан хӀума ю схьаэцна, لنفع نفسه, шена пайденна, منفردا بنفعه من غير استحقاق, бекъ шена пайда эца. ولا إذن في الإتلاف, и йохо пурба ма дац цо даьккхина, шена пайда эца пурба ду цо даьккхина. فكان مضمونا كالغصب, тӀаккха ахь нуьцкъала хьаяьккхинчу санна, хьо и такха дезаш а хуьлуш ву. والمأخوذ على وجه الصوم, марха дуьйцучу хенахь схьаэцна хӀума санна ду иза. فكان مضمونا كالغصب, нуьцкъала ахь схьаяьккхина йолу хӀума санна, я марха буьйцучу хенахь ахь караэцна йолу, хьош караэцна йолу хӀума санна хӀума ду иза. لكن لا تضمن العارية في خمسة حالات إلا بالتفريط. Амма хӀинца кху дагардийр долчу хӀокху пхеа хьолехь и хӀума такха дезаш хуьлуш вац, цуьнгара ледарло хиллехь а бен. Цуьнан ледарлонца и хиллехь а бен, хӀокху пхеа хьолехь такха дезаш хуьлуш вац. Цо ледарло йина йохийнехь иза, тӀаккха такха дезаш.